الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما وقضى بما يريد حكمة وحكما أنعم بنعم ابتلاء وامتحانا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الأنام ومصباح الظلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حيثما كنتم فإن الله يعلم سركم وعلانيتكم. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah bersama kita mempertingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan dengan yang demikian kita meraih keimanan yang kukuh dan dikurniakan cinta yang hakiki kepada Allah dan Rasul-Nya. Saudaraku, sepanjang bulan ini kita telah menghayati kehidupan beberapa para sahabat radhiyallahu anhu serta berusaha untuk mengambil teladan dan iktibar daripada kisah kehidupan mereka. Hari ini saya akan mengetengahkan satu lagi kisah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang baik untuk kita amati. Walaupun namanya jarang didengari, akan tetapi kita sering mendengar kisah kasihnya beliau kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diulang-ulang. Beliau adalah Sa'ad bin Ghaziyah Al-Ansari. Kisahnya berlaku ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang meluruskan barisan para sahabat. Baginda menggunakan anak panah sebagai alat untuk merapikan barisan. Ketika melewati Sa'ad bin Ghaziyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati bahwa Sa'ad ini tidak berdiri, tidak sebaris dengan barisan. Maka baginda memukulnya dengan kayu anak panah agar beliau masuk ke dalam barisan. Baginda bersabda, "Luruskan barisanmu, hai Sa'ad bin Ghaziyah." Sa'ad lalu berkata, "Wahai Rasulullah, engkau telah menyakitiku, padahal Allah Subhanahu wa taala mengutusmu membawa kebenaran." Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung membuka pakaiannya yang menutupi perutnya agar Sa'ad membalas pukulan tadi. Namun tiba-tiba Sa'ad memeluk dan mencium perut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepadanya, "Mengapa engkau lakukan itu?" Sa'ad menjawab, "Ya Rasulullah, peperangan sudah berada di depan mata. Tidak ada jaminan bahwa aku akan selamat. Aku ingin di akhir hidupku ini yang terakhir menyentuh kulitku adalah kulitmu." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan kebaikan untuknya. Sirah Ibnu Hisham. Saudaraku, kisah ini menggambarkan bagaimana sayangnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam
kepada baginda. Keterikatan mereka kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan ikatan kerohanian yang kukuh. Cinta mereka kepada baginda lah yang telah menjadikan mereka orang-orang yang cekal menghadapi sembarang rintangan dalam perjalanan kehidupan mereka. Kasih mereka kepada putusan Allah inilah yang selalu memberi mereka semangat agar dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak seperti sebahagian orang yang hanya akan kembali kepada Allah tatkala diuji dan apabila dikeluarkannya dari musibah atau kesusahan tersebut, dia kembali lega dan alpa. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Yunus ayat 12. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza massal insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna 'anhu durra marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massah kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Yang bermaksud, dan apabila seseorang manusia ditimpa kesusahan, merayulah ia kepada kami dalam segala keadaan, sama ada ia sedang berbaring atau duduk ataupun berdiri, dan tatkala kami hapuskan kesusahan itu daripadanya, ia terus membawa cara lamanya seolah-olah ia tidak pernah merayu kepada kami, memohon hapuskan sebarang kesusahan yang menimpanya. Sebagaimana ia memandang eloknya bawaan itu, demikianlah diperelokkan pada pandangan orang-orang yang melampau apa yang mereka lakukan. Saudaraku, mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan kesempurnaan keimanan seseorang. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim, baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidak sempurna iman salah seorang di antara kalian sehingga dia menjadikan aku lebih dicintai melebihi kecintaannya kepada anaknya, ayahnya, dan seluruh manusia. Namun cinta ini menuntut daripada kita komitmen yang jujur dan ikhlas. Terdapat orang di kalangan kita yang pada zahirnya kelihatan seperti mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka memakai pakaian jubah lengkap, mereka melaungkan slogan untuk berselawat dan menampal poster cinta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada juga yang berkobar-kobar menzahirkan mereka ini menjalankan hidup yang dekat dengan sunnah dan jauh daripada bid'ah. Salat, puasa, dan ibadah mereka mencerminkan mereka seolah-olah orang yang kuat beragama. Namun malangnya, pada masa yang sama, akhlak mereka tidak mencerminkan demikian. Mereka suka mencari kesalahan dan merendah-rendahkan orang. Hubungan mereka dengan ahli keluarga tidak baik, saling bergaduh contohnya. Mereka bersikap kasar dan menyusahkan teman-teman di kerja. Sebagai jiran pula, tidak terasa kemesraan dan kebaikan mereka. Ini merupakan gejala yang telah diberi amaran oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam hadisnya. Suatu kaum dari umatku akan keluar membaca Al-Quran. Mereka mengira bacaan Al-Quran itu menolong dirinya, padahal justru membahayakan dirinya. Salat mereka tidak sampai kecuali pada kerongkongan mereka.
Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis ini menggambarkan gejala timbulnya orang yang nampaknya semakin beragama, atau dia merasakan dia lebih beragama dan wara. Namun malangnya, keberagamaan dia itu hanya dijadikan setan sebagai alat menipunya. Setan menjadikan dia orang yang tanpa disedari merasa sombong bahwa dia sekarang sudah lebih beragama, merasa bangga diri bahwa dia lebih baik daripada orang lain. Perasaan ini yang kemudian akan menyebabkan seseorang itu pada zahirnya terikat dan kasih kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi ternyata dia tidak mengambil aspek terikat dengan sunnah dalaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu keikhlasan beragama untuk Allah semata-mata dan bukan untuk menunjuk-nunjuk. Akibat daripada ini, beliau nampak lebih mengamalkan ritual agama, tetapi ritual itu tidak menjadikan beliau seorang insan yang lebih baik akhlaknya, lebih indah pekertinya, sesuai dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Berhati-hatilah daripada terjebak dalam gejala dan belah setan ini. Ia boleh melanda sesiapa sahaja, tidak kira apa jua kecenderungan dan orientasi keagamaan maupun jamaah kita. Saudaraku, berusahalah terus memurnikan jiwa dan hati dengan niat ikhlas beragama dan menuruti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syekh Nuruddin Al-Athir, seorang ulama hadis, menyatakan bahwa terdapat beberapa cara untuk seseorang itu memupuk rasa cinta kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama, dengan melakukan segala perintah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan menjauhi larangannya dengan ikhlas untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kedua, dengan memperbanyakkan membaca sirah dan hadisnya. Dan yang ketiga, memperbanyakkan berselawat ke atas baginda. Dan yang keempat, sering berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar dapat melihat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sekiranya bukan di dunia ini melalui mimpi, mudah-mudahan di akhirat kelak nanti. Saudaraku, setentunya cinta Sayyidina Sa'ad Ibn Ghaziyah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan cinta yang benar dan lahir dari iman dan takwanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cinta yang sedemikian kurniaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak mustahil Allah Subhanahu wa Ta'ala mengaruniakan kepada kita rasa cinta yang sedemikian kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia memerlukan kepada usaha, ia memerlukan kepada pengorbanan. Semoga kita menjadi umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang senantiasa mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan mengikut perintah dan jejak langkahnya. Dan semoga kita dikaruniakan syafaatnya di hari akhirat nanti, agar kita meraih setinggi-tinggi kejayaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat
fastaghfiruh fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat